Cit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Telepon aja pelit pulsa. Kagak modal lu. Ulu-ulu Pak Haji harus maklum atuh. Iya. Bisa-bisanya tuh orang kagak ada modalnya, ngatain orang kagak punya modal. Dik, lu ngatain gua? Iya, kagak. Ya masih lah, Be. Gua kira lu udah jadi orang kaya jalannya kesiangan. Din, anak sekolah udah pada masuk. Orang kantor udah pada berangkat. Siapa yang mau beli? Rezeki udah ada yang ngatur, Be. Iya bener, Din. Rezeki udah ada yang ngatur. Buat orang-orang yang rajin. Buat orang yang malas. Rezekinya diundi kayak arisan. Jalan sana lo. Marah-marah. Loh, dialokin malah ngomel, lu marah-marah. Lu yang marah-marah. Makasih ya, Neng. Kenapa ngeliatin aja? Abang ganteng ya? Gigi abang tuh ada cabenya. Masa sih? Sampai. Oh, Pak. Pak. Astagfirullah, masa Allah. Aduh. Assalamualaikum. Ji. Assalamualaikum. Haji. Mana saja tuh ah. Halo. Telepon balik, Ji. Iya. Aduh. Assalamualaikum, Ji. Maklum atuh, Ji. Pulsa saya tipis. Iya. Pak Ji, di mana? Ini saya udah di rumah Pak Haji nih. Ulu-ulu tumben, udah di situ. Ya udah, saya sekarang sana ya. Ya. Salam, aduh. Sur. Surti. Nggih, Be. Nggih, Be. Lu lihat peci gue yang baru? Lihat, Be, kan Surti yang simpen. Oh. Ambilin dah, bawa sini. Nggih. Wah. Sur, Surti. Iya, Be. Ini udah Surti ambilin. Kagak usah yang baru dah, yang lama aja. Ntar dia kotor lagi. Hehehe. Gimana, Neng? Udah nggak ada cabenya kan? Masih ada. Masa? Masih ada gigi sama bibir abang. Neng bisa aja dah. Oh iya, Bang. Soal senam, Tini nggak jadi ikut. Emang kenapa, Neng? Kan abang ngedukung. Udah, abang jalan dulu ya. Iya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dadah, Neng. Cit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Telepon aja pelit pulsa. Kagak modal lu. Ulu-ulu Pak Haji harus maklum atuh. Iya. Bisa-bisanya tuh orang kagak ada modalnya, ngatain orang kagak punya modal. Dik, lu ngatain gua? Iya, kagak. Iya apa kagak? Kagak. Iya. Mas, tukang bubur kacang hijau belum datang. Bubur kacang hijau? Kayaknya nggak dagang, Mas. Ya, padahal saya mau beli bubur. Mending toprak aja, Mas. Lebih kenyang. Ya udah deh. Pedes apa enggak, Mas? Sedang aja, Mas. Duduk dulu, Mas. Ntar ya, Mas. Masya Allah. Pak Haji, Neng Alia nggak ikut ke Surabaya gitu? Kagak, kan masih sekolah. Oh iya ya, berarti Pak Haji di sini cuma berdua doang ya? Iya. Iya. Rod, siapa yang di Surabaya? Besan gua. Uluh, jauh pisan gening. Pak Haji udah pernah ke sana belum? Udah, beberapa kali. Oh. Pantesan sekarang makannya di sini. Kayak bujangan aja, Pak Haji. Bukan bujangan, emang gua kadang bikinin. Ah, yang bujangan juga atuh Pak Haji, nggak ada yang buatkan sarapan. Kayak saya aja bikin sendiri atuh. Lu udah sarapan? Iya Pak Haji belum, tapi lihat Pak Haji makan. Jadi kekerebekan, jadi lapar Pak Haji. Ya udah, gua anterin. Ayo atuh. Ayo. Pak Haji. Iya. Assalamualaikum. Salam. Dik, ya Dik. Iya. Ayo tuh. Iya. Pur, Kang Ijo. Lah, jualan Mas. Jualan? Katanya hari ini Mas gak jualan. Kata siapa? Ini Mas ini. Jualan toh, Det. Saya pikir nggak jualan. Lo dagang yang bener dong, Bro. Saingan sih saingan lo. Emang bener. Saya pikir situ nggak jualan. Kenapa datangnya siang-siang? Ah, ngeles aja lo. Kayak bemo. Ini, Be, cemilannya. Gitu dong. Makasih ya. Nggih. Panas amat, Sur. Ya itu baru diangkat, Be. Bilang dong, ah. Be, Surti pergi dulu ya, Be. Mau kemana lu? Mau ke Bu Tuti, belanja sayuran yang kurang. Oh, ya udah. Berapa, Mas? 10.000. Makasih, Mas ya. Hehehe. Laris manis Tanjung Kimbul. Dagangan laris, duitnya kumpul. Apaan sih lo? Biar laris, Det. Laris sih laris. Tapi jangan di badan gua dong. Di gerobak gua tuh kalau mau. Mas, tukang es cendolnya kemana ya? Kagak dagang. Ya. Bubur kacang hijau aja ya?